Æ, næstu í tóttinn, maður. Herri, spáðið það, þetta nú meira ruglið. Akkurat þegar ég ákvað að fara út og ætlaði að fara að tala það að sko, ég skil ekki hvað fólk á Íslandi alltaf að tala hvað haustið sé dásamlegur árstími. Það fólk getur ekki að hafa búið þetta því haustið ekki þarna heldur en hlutir að drepast og rigning og rok. Hvað gerðist? Jó. Ég fekk bara frábært veður. Þannig að, ég ætla reyndir að tala á eftir aðeins það hvað má þó gera þegar veðrið leiðilegt, því að það alltaf að gera eitthvað skemmtilegt. En ég ætla nota tækifærið á leiðinni heim á vinnunni og kíkja á geokassið sem ég hendi upp í sumar. Ég tjekkað á videoblogginu hérna uppi, þannig, þar sem ég að búa til þetta kass. Og ég búin að koma því fyrir hérna í Hvassahrauninu, suður af Hafnarfirðinu. Þannig að, ég ætla að kíkja aðeins, sjá hvernig þetta lítur út. Er það bara ég, eða hérna, er þetta almennt vandamál? Ég veit að þetta svona fyrsta heims vandamál, þetta ekki eitthvað hérna vatnsskortur og hlýnun jarðar og eitthvað. En maður kaupir sér skó. Skóreifmandar á skónum er alltaf eitthvað svona uník, eitthvað hannaðar og passa með skónum og eitthvað svoleiðis. Ef það slitna það, þá maður að fara út í skósmiðin eða eitthvað og kaupa sér skóreifmar. En það ekki séns að fá skóreifmar sem að líta svipað út eða kannski mögulega einu sinni bara passa inn í mótífið. Það núna labba ég svona eins og trúður. Svona svörtum skóm með svona skanna hvítum. Ég hef alltaf að sést í myrkri. Þetta svona gott svona í umferðinu svona þegar fer að dimma. Jæja, hérna þetta einhvers staðar. Látum okkur nú sjá. Hérna í þessari holu. Býtum við. Þarna þetta sko. Sko. Fundið. Opnum við það. Svona ennþá svona basically sama drastlið því svo ég setti í þetta. Það í góðu leið. Kíkjum aðeins í logbókina. Sko. Hefðu hvað? Já. Haldið ekki ekki hérna sé bara. Bönsa fólki búið að skrifa sinn. Ekki missa myndavélina, það er alveg hérna, það er eina listanum við það að vídeoblogga, það er að missa ekki myndavélina, sko. Difficult to find but worth it. Já. Allir sáttir ánægðir með hérna, creative hiding spot, great location, ég bara því að strjúka egoinu sjálfum mér. Herri, þetta flott, ánægði með þetta. Tróðum sáttir nú nýja og göngu flóssi. Boxið allavega í góðu standi. Engin rakiðinni, þannig að það er þess að mánuði hafa virkilega haldið hvað var að kalla þetta, þéttni sinni. Þannig að þetta flott. En þá var það hitt sem ég ætlaði að tala sko áðan upprunalega þegar ég held að feta hérna tróðin slóða svo ég get traðkað á mósunum. Það sem ég ætlaði að tala þegar ég held að það yrði leiðilegt veður þegar ég var að hugsa haustið og svona. Og hérna, það podcast. Ég hlusta svakalega mikið á podcast, sennilega 1.5 plus tíma á dag. Nýverið búin að tala við sko tvær að þrjár manneskjur sem vissi ekki sem hvað podcast voru sko. Mamma enda með talin sko, hún er kannski ekki að kafi í akkur að þessu mamma. Þú voru að herða þig, það voru að horfa. Hlýtur að horfa, það er nú að styðja afkvæmi sín. En ég ætla alltaf að segja ykkur frá fjórum podcastum sem ég virkilega að fylgjast með. Það er alltaf að segja sem ég fylgjast með. Ég ekki virkilega fylgjast með þeim, ég bara fylgjast með þeim. Hlusta á þau. Og þetta er mjög vænt það, ef þið eru að hlusta podcastum leiðis og eru með uppástungur sem þið haldið, byggt á því sem ég er að hlusta á, að ég geti allt gaman að endilega negla upplýsingum í kommentinu fyrir neðan. Ég er mjög þakkláttur. Fyrsta podcastið er sömulegis fyrsta podcastið sem ég hlustað á. Fyrir vinnufélagi minn benti mig á þetta og kom mér alveg inn á þessi podcast. Hann var alveg mjög harður á því að þetta væri stórt sniðut. Ég var nægilegt á þessu fyrst, sko. Ég ætlaði ekki að hlusta á eitthvað svona.
þurfti bara að hljópa einhverju eða eitthvað. En ég var svona pínu harður og sagði mér að tjekka hann til á þessu, sem ég gerði, kolfjall fyrir þessu, hann veit hvað hann syngur. Þetta er podcast sem heitir Hardcore History, þrátt fyrir nafnið hefur ekkert með neitt dónulegt eða þungurokkaði neitt að gera. Skrifað og flutt sem sagt af manni sem heitir Dan Carlin, sem blaðamaður og svona áhugamaður sagnfræði. Og þarna hann í svona frekar löngum þáttum og frekar ítalega kafa ofan í og gefa okkur mjög svona, hvað ég segja, því það sem virka alltaf fyrir mér, svona djúpa og persónulega einhvern veginn innsýn í alls konar atburði í mannkynssögunni. Bæði stóra atburði og einhverja svona aðeins smærri. Og honum tekst virkilega vel að svona að mála mynd, þannig að mann finnst maður reyla að upplifa þetta. Hann er, já, hann segir skemmtilega frá. Virkilega mælum því, þetta er svolítið langið þættir. Geta verið fleiri klukkutímar hver þáttur og stundum er hvert málefnin tekið fyrir í sko nokkrum pörtum, nokkrum þáttum, þannig að það getur að taka næstu hérna sólarhring af efni í eitthvað málefni. En það er vel þess virði að hlusta á alls konar hluti sem hann er verið með. Ég veit ekki hvort að sko allt efni þessi aðgengilegt lengur, en það er ábyggilega hægt að kaupa það einstari fólk eru áhuga því. En það eru þetta kannski kjarnin við megnið þessum podcastum og þau eru svona rétt eins og YouTube, að þau eru frí. Podcast nummer 2 sem ég fór eitthvað að fylgjast með að krafti heitir, og sömleis hefur mig sagnfræði að gera, og ég eiginlega fór að skoða út frá Hardcore History. Ég var búin að horfa á það sem ég langaði að horfa á þar og var alveg bara mjög sólgin í svona einhver sagnfræði upplýsingar. Sagnfræði sem nótum en ég hefði bara engan áhuga á það fyrir, mér er svona bara hundleiðileg. Þetta er kannski þroskamerki, það væri þá það fyrsta. En hérna, já, þeir þættir heita Revisionist History og eftir Malcolm Gladwell sem er sömuleiðis blaðamaður og rithöfundur, skrifa svona non-fiction bækur, kanadískur maður, svona non-fiction bækur, oft svona samfélagsleg málefni og svona eiginlega bara, hvað maður kalla þetta, svona sálfræði félagsleg, ég veit ekki hvað það heitir, málefni, svona vangaveltur okkur, mannskepnina, hvernig við hegðum okkur og hvernig við fungerum í umhverfi og hvað við, oft á tíðum er einni bara, hvað við höfum skekkt að sýna og hver verum og hvað við getum og hvað við gerum og allt þetta. En allavega, þættir þetta Revisionist History heita þér. Það er hann að fara yfir sko, og ég held að þessi taglænið í þáttunum, þetta er svona moments often overlooked in history eða hvað það er. Og hérna, hann er að taka fyrir oft svona einhverja smá atburði sem við annarkvort höfum ekki hugmyndum að hafa átt í stað, eða taka fyrir atburði sem við þekkjum, en jafnvel frá vinkli sem við áttum okkur ekki á, eða allavega ekki ég. Þannig að þeir eru sömuleiðis mjög góður og hann er alveg svakalega skemmtilegan frásagnarstíl, Malcolm Gladwell. Brilliant náungi, miklu uppáhaldstemaður, eins og ég hef lesið allar bækurnar hans síðan þá. Nóg það, þriðja podcastið heitir Stuff You Should Know og ég er sem sagt, ég held að þessi partur á svona stærri einhverju regnhlífabatteríi sem er að gera önnur podcast og eitthvað fleira líka á með vefsíðum, einhverjum greinum og allt þetta. Alltaf að þarna sitja tveir menn, ég held að heiti Chuck og Dan, ég er ekki alveg við sér að viðkynna það. Ég bara svona fylgist með þessu í svona 1.5-2 mánuði. Er að taka fyrir alls konar málefni, bara í nánast allan fjárann. Einhverjum hlutir sem eru að gerast í samfélaginu, einhverja tækni, eitthvað, og oft bara mjög svona specific málefni. Gera það mjög skemmtilega, þetta er svona á léttum nótum þegar að tala saman svolítið svona. Þetta er svona skemmtilegur díalógur á milli þeirra, fallegri íslensku. Og eru raunin bara kafa í alls konar málefni, þannig að þetta er svona almennt fræðsluefni fyrir þá sem eru forvitnir og hérna og gaman að læra eitthvað nýtt. Mæli með þessu Stuff You Should Know, alveg frábæri. Það er svo mikið, það er svo langur katalógur efni sem þau búin að framlega að það er ekkert mál að finna eitthvað sem mann hefur áhuga, þó maður ekki áhuga öllum. Og þetta skiptist það meira í tvær tegundir, það er bæði sem þau kalla haldið short stuff, sem eru svona kortest langir þættir og síðan venjulegu þættirnir sem eru svona, já, svona 45 minútur klukkutími held ég. Þannig að eitthvað við allra hæfi. Og lokum, þá voru svona aðeins meira léttmeti eða svona léttara efni. Þó sé hreinlega kannski ekkert léttmeti. Þeir þættir heita No Such Thing As A Fish og það var einmitt samstarfskona mín sem benti mér á þá. Stórgóðir þættir og ég er mikil aðdáandi. Ég veit ekki hvað þið kannast við QI þættina, breskir svona green panel þættir. Stephen Fry var nú þekktastu fyrir að hafa svona hýst þá þætti sem gestgjafi. Alltaf með fjóra grínista með sér sem eru svona að ræða einhverja furðulega staðreyndir. Hann er nú hættur þessu núna og Sandy Toksvik tekið við á honum, annar breskur grínisti. En allavega, No Such Thing As A Fish heita þessi þættir og þetta eru fjórar manneskjur í panel að ræða svona furðulega staðreyndir, gefa þættina út hverjum föstudegi vikulega og þau taka hvert fyrir sig fyrir einhverja eina staðreynd sem þau ræða svona á komískan hátt. Og þetta fólk er sem sagt allt fólk sem að starfaði á bak við tjöldin við gerð QI þáttana og gerir eflust enn sem svona researcher að finna efni fyrir þættina, finna og sannreina og þau veitir allt þetta. Þannig að ekki bara hafa þau sko brain power til þess að finna upp á þessu öllu saman
En þeir eru þið líka stór skemmtileg og mælsk og fyndin eru í rauninni grínistar svona stand-up fólk í rauninni Hvað kallar það? Það ég segja Alltaf þau eru mjög góð, ég virkilega mælu með þeim Já, þetta voru svo podcastin fjögur sem ég að fylgjast með eins og ég sagði áðan, endilega ef þið lögum á uppástungu fyrir mig ég mjög þakkláttur, ég alltaf til að prófa okkar nýtt, ég hef ærin tíma til að hlusta á podcast, sérstaklega þegar ég að keyra alltaf Reykjanesbrautina hverjum degi fram og tilbaka til og frá vinnu þannig að neglið niður í kommentin já, ég held ég að segja þetta bara gott í bili til nóg þessa vikuna í næstu viku verð ég eitthvað á ferðinni þannig að kannski kemur ferðavlogg í kjölfarið á því ég veit ekki alveg hvernig næ að senda frá mér þann þátt ef maður leifir sér að kalla þetta það en hérna við sjáum hvað setur, við reynum að halda okkur á dagskrá þó ég ná ekki alltaf fimmtudegi þetta í hverju viku en þangað til þá, þá minn ég ykkur bara á að likea endilega og subscribe eða þau gaman að þessu og deila hlekknum á Facebook og krotan á veggi á klósettum og bara tala þetta í fermingarveislum það svona bara það sem að skipti máli þessu að þið finnið eitthvað, heyrðu, þangað til næst sjáu þið maður, Snæfellsjökull flottur og ljósastöðarnir